sa võid olla sellises illusioonis tükk aega kinni ja mina ka olin tegelikult. Ma juba siis mõtlesin, et kuule, aga okei, ma peaksin rohkem saama mingit valku, mingit sellist asja. Ma ikkagi võtan selle sojaburgeri, ma ikkagi võtan natukene seda mingit imitatsiooni. Et ma saan valku äkki või midagi sellist vahepeal juurde ja siis ma mõtlen, et nagu kõik sööksid niimoodi. See ongi märg unenägu nendel samadel Monsantodel, Bayeritel, et väga tsentraliseeritud. Seal ei ole mingit isesõisvust, sa ei saa seda ise toota. Väga tihti see ongi see, mis vega neid nagu üles äratab sellest propagandast ja hakkad nagu mõtlema natukene teistmoodi, et sa lähedki maale näiteks ja tahad ise kasvatada toitu ja näed, et toota. Mul ei olegi ühtegi viisi, kuidas ma saaksin olla iseseisev sellise toitumisega. Rääkimata terviseprobleemidest, on ju, aga juba puhtalt praktilises mõttes ka, sa võtad kanad. Ja sa hoolitsed nende eest, ja sa on humaanne. Ja sa saad muna, ja saad lõpuks liha. Ja sa saad ka väetada oma põlde sellega. Et noh, sa juba kohe näed, kuidas loodus, me imiteerime loodust, me hoiame loodust. See ongi inimese ja inimkonna roll. Et mina näiteks vastandun ka sellele mõttele, et inimene on lihtsalt mingi kuradi tulnud, kes on tulnud siia ja on niisugune värides, kes lihtsalt on nii halb, on ju nagu need misantroopid tahad, et me mõtleks endast. Mina arvan, et meil on kindel roll. Ja see ongi selline, noh, ajanduses me näeme seda päris hästi. Et meil on intellekt ja erinevad abstraktsed mõtted, et me suudame näha, kuidas süsteem toimub. Me saame, noh, mõni ütleks, et me mõistame Jumala kätt, sellepärast, et me oleme tehtud Jumala pildis, kuidas seda öeldakse. Noh, niimoodi ütles kristlane, aga sa saad ka täiesti teisest perspektiivist seda öelda ateistine ka, et me mõistame ja suudame näha neid süsteeme ja meie roll siin planeedil on tegelikult hoida sellist biosfääri. Et hoida sellist eluringlust, sellist ökosüsteemi ja ma arvan, et seal on nagu üks meie peamiseid rolle tegelikult, et seal on teised asjad ka, aga... Täispikkuses intervjuud Taneliga ja veel palju muud põnevat leiate Vanglaplaneedi vastupanu liikumise lehelt. vanglaplaneet.ee/vastupanu. Aga enne kui sinna tõtate, jagage seda videot ka teistega ning liituge Vanglaplaneedi uudiskirjaga, et kogu oluline info jõuaks ilma sensori vahele sekkumiseta kenasti ka teieni. Sakra patareisal tulistas lembitud mitmel korral ja see lembitatus väga raskes olukorda ülevalt pommitati ja lennukite pealt ja maalt siis patareid, saksa patareid tulistasid ja seal lembitul tekis üks nii rooli rikke. Ja seal siis pitkalt tuli signaal tagasi tulla. Aga komander vastas, et ei saa tulla, meil on siin hea olla.